le sa hna pum ah tampi ah hna nei ti ni ko vai hmuh awk hna te hmu nawn lo ah i hmuh awk lo hna te kai bel thar ni hmu le hna te kai tampi um le tampi ah hna nei ti he hmasa in rel nuam. Le kin tek cu caan thei lo hnu ti lo mi le Pathian thu lam ah thazaang lak tlang a sing ko, Bible hmasa ber siar tlang ngai tlang a sing. Kin Bible bang hnak lo bang thei lo manin kinmah Bible kin hnak neu ṭe le siarin thazaang lak tlang a sing. I siar duh hna tu Efesa khanpui 2 a beu 19nak i tu i Efesa khanpui 2 a beu 19nak. Efesa khanpui 2 a beu 19nak siar hna ngai tu i. Curuangah atu ahcun mikhual le ramdangmi nan si nawn lo i, mithianghlim pawl thawi ramkhatmi le Pathian sungkua nan si sawn a si. Curuangah atu ahcun mikhual le ramdangmi nan si nawn lo i, mithianghlim pawl thawi ramkhatmi le Pathian sungkua nan si sawn a si. Bible Lai Thianghlim i siar hna hmangin Pa Pathian hna thar mi fuk in lut seh. Amen. Tunia thazaang thar in lang duhnak, a thar in ruat duh tlang hna tu Pathian innsang tinak hmangin thazaang lang tlang tu sing. Innsang timi he lo thupui ngai a. Leilung pum ah innsang timi a phunphun lo um i, innsang kai he kin bang ṭen lo i, leilung pum dan kin si fangin innsang kin bang ṭen lo. Mi le ka tu innsang kawrawl ngai um le ka tu nupa neu le um maw? A phunphun in um na pui sing kho. Tunia caan ah tu Pathian a innsang timi ah hmun khat thil i sing, leilung pum ah tu hmun khat thil lo i sing. Inn khai dang ah innsang khai dang nei na pui sing kho. Pathian ah tu innsang pakhat i tu in tunia caan ah a thu hmangin sawm duh ngai nuam i. Pathian innsang timi a thupui ngai a, cemi a thupui dan sia Bible hmangin a tharin thazaang lang tlang tu sing. Pathian innsang tina tu leivum innsang ta in a thupui sawn e. Leilung pum innsang he thupui lo i awm ti fangin thupui ngai i, i na pui le cia mi ta nak ah a thupui sawn e. Leilung pum ah sungkhat u le nau a thupui lo i awm ti fangin a thupui ngai i, i na pui le cia mi nak ah a thupui sawn tu Pathian innsang tinak e. Zeiruang ti fangin leilung pum ah innsang kin neihnak sungkhat u le nau kin tinak tu reipui kin umpui tu lo i, kin nu le pa in khai reipui kin umpui tu lo a, kin sungkhat kin u le nau in khai reipui kin umpui tu lo i, i na pui le reipui a um tlang thil tu mun tu Pathian innsang kin i hnak tinak reipui um thil tu sing. Caman Pathian innsang timi he a thupui ngai. Pupa kon fim ah um in, Kawl in တောင်ယာခုတ်မှာ တစ်နှစ်၊ အိမ်ထောင်ပြုမှာ တစ်သက်၊ ကိုးကွယ်မှုမှာ ထာဝရ။ Lo vai kin sual le khaw, lo im lai lam tu lo thawi dei sing. Ciami lo kin sual i le khaw, kum khat kin ri ka me. I na pui le innsang kin nei le sal fangin innsang kin nei sual le khaw, kin nun sung e. Halkha lam te pawl in la khua thiam ngai, nun sung hell ram ah kan cang te. La nun sung hell ram hleng thliat lo i sing. Ciami tahnak ah thupui sawn ve tu Pathian innsang i ei, Pathian innsang ah um lo i le sing khaw, innsang nei kin sual i le khaw, kum zangza hrang ah innsang nei kin sual i le khaw, kum zangza, kum zangza tu i, kum 1000 in kha bo tu lo i, kum zangza tu i ai. Cemanin tunia caan ah innsang timi, leilung vum innsang kha thupui ngai na pui khaw, cianak ta a thupui sawn mi tu, kum zangza hrang ah innsang nei a fuh tu mi tu a thupui ngai. Jesuh Khrih in khai leilung vum innsang tahnak in khai Pathian innsang timi he thupui ngai a lo dah timi khai kete Bible sungah sim thil a sing. Marka khan pui 33 a beu 34, 35 lamah kin sim fangin Jesuh Khrih in thu rel hliat lo in, hmun cang cang ah khual tlawng in thu rel hliat lo fangin minung tampi in Jesuh Khrih tu a zo yang ang. Mi le khat in a himi tu Beelzebub timi khuasia thuneihnak in ngaihsut kurkur a phunphun lo bawn i ang tiin minung tampi in rel a ciami a sawngkhat tein za manin kham tu in Jesuh khi a lo si tlang i. Cutin thu a rel hliat lo manin a leikua in a nu te, a nau te in lo iang tlang i. Cemanin mipui tein, Bawipa, innka in na nu te, na nau te in a tawk hiam nak ko ding. Jesuh Khrih a hiang cing lim sik le i sawngkhat, i u le nau, i nu le pa tu ta dingah a um a, i relnak thu a za a i a sangtu mi te hi ti lo te. Citi ti fangin Jesuh Khrih a nu le pa zei ka siar lo, a sawngkhat u le nau zei ka siar lo ti ngai lo ve. Thupui ngai na pui ko cia ta nakin kum 1000 a i mi Pathian a innsang timi a thupui sawn manin a hiang cing klim ah amah cu relnak a ngaitu mi te cia khe a u le nau ding hna a i hna tu ngai rel kin Bible sungah Pathian a si. Then Matthai tho, Mark tho 1:19, 20 lam ah sik fangin Peter te, John te pawl kha i Jesuh Khrih in i hnuah lun tu ti fangin Ai sun te lum hi a pa le a hnen te pawl le a sur te pawl kha hlum in a hnuah hlum i ti kia ki hmu si. Khalam te na sing ko a innsang te pawl kha kia hlum i ti kia hmu si sing. Cen Peter nunnak kha i si fangin Peter in zei tu ti Jesuh hnenah, Bawipa, in sungsang sungkhat u le nau kin neihnak te hmuahhmuah hlum in na hnuah kin hlun. Fangin zeitu ngah duh ing tete. Cemain Jesuh Khrih hnuah lut te ka innsang ngei. Cemi innsang ngei a pui ko, cemi innsang te hlum in Jesuh Khrih hnuah lut i. Zeiman ti fangin Pathian innsang timi khi a lo thupui sawn man a nei. Cemain kin nek tin te kha hi thupui sawn in ruat tlang a si. Tuni caan ah Biakinn kin kawi fangin minung tampui tu sungkhat u le nau tawk hiam man khai thei tu i. Rualpui thawn a biakinn a ching dun man ti khai thei tu i. A phunphun in a pui ko tu nia caan ah. Kei i kawisan hna tu. Aw, i khuapui te, i suahpui te, Pazei hleng ni, pazei khawm ni ti ta hnakin Pathian innsang minung pazei hleng pen ni, Pathian innsang tu nia caan ah biakinn sungah pazei dang um ni timi he i lirnak sawn he. Leilung vum innsang ta hnakin, leilung vum a khuapui u le nau ta hnakin a thupui sawn tu Jesuh Khrih ah u le nau timi kha thupui sawn he. Amen. Amen. A pahnihnak ah Pathian innsang ti hna tu hleihdannak um lo ve. Cemain Pathian innsungsang ti ni, ti hna tu a nuam ngai e. I lo pui tu nia caan ah ruah tu pa um mi tu, zeiman ah Khristian ram ah hleihdan dunnak um i ni, mifim, mithiam, mifim te, mi aa te zei ka siar lo. Mi aa te ka mifim te zei ka siar ve lo. Mitcaw te kai Mit nei te pawl he ot ve cuang lo na ko. Zei ka siar ve lo. Rengkun dung ah. Fuk kek deuh thawt ma, bus nei tawk to ve men ma. Ca poi a, ai ta si ma, reng ka tu zuri kha lo um lai ning. Zei su ka siar ve lo. Kin ka zei ka siar ve lo. Lai dun dan dun hna ti mi ka lai lo ma kam ngai lo in. Miphun sang te in, miphun niam te hleihdan a. Mi nei te in, mi fara te hleihdan a. Hleihdan dunnak um hi. Hi na pui le, Pathian innsang timi ah hleihdan dunnak um lo a, mirang le mihang timi ka hleihdan dunnak um lo hi. Mifim, mi aa, mi lian, mi fara, hleihdan dunnak um lo hi. Cemain James in zei tu ti, James a kan pui 4 a peu, pakhatnak, pihnak a siar le si ko. U le naute, ningte hleihdan dunnak nei mai, tete. Kinte tu u le nau, Khrih ah, Jesuh Khrih ah, Pathian innsang kin i hnak ah u le nau i manin hleihdan dun tu lo si. Pathian innsang timi ah hleihdan dunnak um lo hi. A pathumnak ah Pathian innsang tu zawnnak i lo ah itnak taktak a itnak hi. Ngaingai a itnak hi. Leilung vum innsang kin nei fangin tu. Rel sia tui lo dong hi. Zawl dun deuh i sing i lo hi. Ai, na khek kan tu lo hi ti cia. Kum khat dung rei fangin tu ai na hmuh thei lo ti. Lo hi. Zawl dun i sing. Zawl dun ne ze manin vei tampi tu buai i kin khua. Ning tu ning rel tu lo hi. A nupi a pasal rum ah a sik piat ze, a beidong ze ce. A nang matang a tlangval lai ban zu ding ti ning lo i sim. Ai, ti ma lo a tlangval lai ca fel rak nak zu ding ong la. Kinmah khuapui te a, a tlangval lai ban zu ding ṭiau ti hi kinmah ling tu sawn. Ina pui le a fel un tu ling ngal lo. Maw, a ling na pui a chuksak na maw ling lo. Oh, zawl dun hna kin lo ne ca. Ca fel u leng tu teng ka ding lo ke tei tui lo. Zawl dunnak e. Ina pui le Pathian tu tu nia caan ah kin zawl lo nak maw? Itnak ngaingai kin it a, ciami kin lingtunak in tu, zeitu kin tuahsak i, a Fapa Jesuh Khrih rori kin hlatsak a, kinmah le nangmah, keimah le nangmah nunnak kin co duhnak in kin pe siang in a. Cemanin Pathian innsang timi tu, itnak a ṭul timi um lo i, a tak ti an um i. Cemanin Pathian innsang a um tlang a si. Pathian innsang a um le si ko, itnak timtu i. Zeihmah na it dun lo i sing ti fangin voi tampui tu Pathian innsang kin i ngaingai lo i ni maw tin ruat pei. Voi tampui tu Khrih ah pumkhat i sing ti na pui le pakhat ur kiau sa lei a, phamaw ni cia ti a mang. Cimnak ah kin kut neu ah hling neu lut bang sa lei. Kin kut khat lam in a hung tuk in ma se tiin zei ko ka ti awk lo i lo in. Mitin ka zei ka sel la ai pui zom hlah ti awk lo i lo in. Hling neu um ve fangin ai a kin mitin khai sik, ce kin thinlung khai kin ur i lo in, ce kin kut neu in khai ai a ciam tu ti a dawm mi si lo in. Kin ke te tian kin taksa vek sen kin rong pum vek sen in ciami pakhat ah na per thlang in. Cema pumkhat kin i hna tu mi pakhat cek lo maw, beidongnak pakhat khat maw, innsungsang rem lo na maw, innsungsang harsatnak maw pakhat khat tawk i le ko. Ayo, zeitu mah ni tuar pui tlang i si. Ciami tu zeitu i pumkhat in hna ke. Cemanin Khrih ah innsang pakhat i le sing ko. Naupa ur si zongah ai ang lo ti um lo i lo in. Innsang khat in kin buai. Nu le pa in kha buai, u le nau te tian in kha buai. Cia he innsang khat ah kan ding ta. Cemanin tu nia caan ah Pathian innsang timi ah a ṭul um lo a, itnak ngaingai a it duhnak he. Cemanin Pathian innsang hi a thupui roi a si ke. Khuata ber ah Pathian innsang i tu in in sawm ve. Kuat hnih Korin kangpui 6 a beu 18nak ah. Ningte, keimah tu ningpa i tu ai, ningte tu i fanu i fapa i tu i si. Ti Pa Pathian. Cang Pa Pathian in amah he Pa dinhmun a ding ai, kinte he a fapa, a fanu, a itnak berte kin i tu he, tun nia caan ah kin hlir e. Lampi ah kin um lai caan ah kai tu seh, oi, oi, zei ko ma le ta. Innsang i tu i ni, i fate ti a zei ko ma i kau kau cil tu i ni, ti tun nia caan ah kin hlir e. Mi hmuahhmuah kin sawm tlang e. Tun nia hengtu mi kin vek sen thei Pathian in kin sawm tlang e. Amah innsang ah i tu in, amah kiang let khan tu in, amah thawn in kum sang sang um tu in, amah thawn a van ah puai han ngai buat tlang tu in kin sawm e. A innsang i duhnak in kinte cohlang tlang a si. A ziang tu i hiam ang e, innsang tu i nuam ang e. Ti le sing kho, innsang a cang thil duhnak lam khum um i ciami tu. Zeitu hna kene, vei hnih te hna kene. Innsungsang khat kin i duhnak ken tu, te hna timi um lo in, innsungsang khat timi um thil lo in. Innsungsang khat ah um thil na pui le, minung tampui tu lai lo kum ah sa chu kin buan le, fa lo pui fa ke, ciami tu zeitu i, cawm cawm hna ke, ciami tu fa ngaingai lo ke. Tu le caan ah Pathian in ciang cawm cawm men ma, lamlak fa kin i tu he Pathian kin daihsak lo i, amah fa rori i tu kin daihsak manin, vei hnih te hnak lo in tu, amah fa ngaingai cang thil lo i. Jesuh Khrih Nicodemus hnenah, vei hnih te sal hnak neitu hrimhrim i si. Vei hnih te sal na kul i, tiin lo ti. A ti tu a ruah, khuaruahnak khai, nang le kai kai cinin Jesuh kin ti sa le, Nicodemus bang pa tu sing. I kai mara innsang lai ang a cumi vei hnih te hnak tu ko ti cang thil tu ti tu sing. Pathian in rel hnak tu. Leilung vum taksa i te hnak hi lo a, rau la te hnak hi. Hemi khatlam in rel a si ko, piangthar hnak in khai ko i si. Vei tampui piangthar kin fu lo ma in khai mi hnai nak tu kha lo cang thei tu i. Kon khua ti hong ka rel a sing ko. Thong neu te ka kin ling ko nai. Kin ko ran tu Pathian ning i na kin piangthar ai su ko so lo ti. Ziang khai lo um ziang. Piangthar te nak ya, zeitu ka re. Vei tampui ling te lo sing. Piangthar te nak ya, kin mun a, sukom ben ngai ma, a he pa tu piangthar i tu e. A pe ben ngai ma, he pa tu piangthar i tu e. A ni tu tetti khan ṭio, a tetti khan cang ka kap ṭio. Pathian i ta a piangthar pali tu i, tiin vei tampui rong te si. Na pui le Bible sung a piangthar ti nak ya, cia mi bang men mai lo men. Bible sungah piangthar tinak hi zei bang i timi hi caan cawm neu sungah kei thazaang rak tan tu si. A i lo lam zong in ruat tlang a si ko. Piantharnak tinak, vei hnih tesalnak tinak tu Pathian thu lingnak i lo i, Pathian thu kin ling roma ni piangthar kha lei tampi ruat ve si i cuang lo i, degree buai ngahtu cuang ngahtu lei na piangthar thei, piangthar lo hai cang cing pa i lo in, doctor hai ngahtu lei piangthar lo hai i thei pa i, Pathian thu zeitluk in ling khal ta sehla piangthar i lo lo i le kho vanram lengtu cuang lo i. Camanin Pathian thu lingnak khi piangthar i lo i. A pahnihnak ah biaknak thawn ṭhimnak ah Buddha bata in Christian ah lut manin piangthar i cuang lo i, piangthar lo pui Christian sungah lut minung tampi um i. Rangoon ah kin sia missionary ber. Siapa ning hnenah lut sehla zeitu kin pe ngai si ti ti. Kin tu zei kan ning pe pha nei lo i ti. Minung tampi tu sum le pai tampi nei manin Christmas caan ah minung tampi ko ben, cawm ben, sik ben, fate pawl sum le pai pe ben manin a nu le pa te hmaisong mana khawm men ma, Christian sungah lut men ma, minung tampi um e. Cun biaknak thawn tinak manin piangthar i cuang lo e. Ina pui le piangthar ngaingai mana thawn tu tampi um e na. Ina pui le a thawn mana piangthar i cuang lo e. Timi a rel kin nuam e. Cun Christian kin inak manin khai piangthar i cuang lo e. Kin nu le pa, kin naupang neu ah Christian innsang ah kin khang lian mana piangthar i cuang lo i, ce Judah mi tampi in khai a lo ruat sualnak i. Abraham a tefa te i ti men mai automatic in vanram lengtu bangin lo ruat e. Cema Jesuh Khrih in cutak ling ngai si ko, ciami cutak in ning luat roi tu i ti ti fangin. Hai? Kin tuah i susal ah ka tang lo pui. Mi luat fa yang i nge ti lo ti. Abraham a fa i manin automatic a vanram kai tu a ma lo. Kin kai nu le pa kohhran dintu kai thei tu i, nu le pa Bible tlawng sia kai thei tu i. Ciami manin piangtharnak i cuang lo a. Ciami manin vanram kai tu cuang lo i si. Nangmah ku piangthar ding fangin na tu. Cen, tinimnak langhnak manin piangthar i lo i. Ima, tinimnak in lang mana piangthar i cuang lo i. Piangthar mana tinim tu um i. Ina pui le, tinim muahmuah piangthar i lo i. Ti hi rian kin nuam i. Cen, a lu pe men ngai mana piangthar i cuang lo a. Cen Pathian na per manin khai piangthar i cuang lo i. Cen i tu Bible sungah kei Sifan Jesuh Khrih zei tu ti, Bawipa, Bawipa ti tu maw vancung uknak co tu lo a. Pa i teina a bawn tu mi deuh vancung uknak co tu i. Cen mi hnatak ber zei tu ti, Bawipa na hming in thuthang pha te rel ang i nge, na hming in khuasia te kha hnawn ang i nge, na hming in mi ur cak lo mi te kha cak a, na hming in mithi te ding kha tho roi in ti ti tu na pui kho. Kei in ning ling lo in ti ti le tu in ti ti. Cun Pathian na per muahmuah khi piangthar i cuang lo in. Pathian na per piangthar lo in Pathian na per ci le, piangthar lo in missionary per ci le, piangthar lo in pe ci le, Pathian piangthar lo in evangelist ka vak ci le. Piangthar lo pui in reverend khat per ci le. Cuma tu nia caan ah piangtharnak timi khi a ling fu kin ko le. Felfai ngai a ling kin ko le. Bible ah piangtharnak tina tu a kon tel lo le timi khi a kin le rel pui sing. A pakhatnak a kin ling tu na tu. Kin zan in Bible a beu neu tu a mon tu a kon tingan tu ling na sing ko. Doctor Hayes. A su cang na kin let sing tu hei Bible. Ka cam sa pui. A phur a phur thei pawl. Ciami kin let sak hna ka kon te mui ti, mui sing ti fangin. Pathian ei te hna timi khi kin te. Cun a khan pui pakhat a beu hlei chung hna ka. King James Bible a kai tu se Kawl Bible a kai sing le sing ko. Pathian a te hna ti te. Cun Pathian ei te hna, Pathian fa kin i hna tu. Minung tisa suaknak i lo a, thisen hmang a suaknak kha i lo a, Pathian a te hna khi tiin Bible sungah kin rel. I le ko Pathian a te hna timi tu zei tu ber i ruahtu pa tampi um a, Kualkhat John a kan pui 3 a beu 9nak ah, amah te tu Pathian ei ci, amah te a um manin sual khi a bawn vivo lo i ti khi a kin te mu si. Cun Pathian a ci khi a kin ma a um fangin, tehnak timi co ci sing. Minung khai ramsa zeizei te tu se ci tel lo in zei ka te thil lo i. Nim den lo vai, nim den lo khai kau rau in sat tu ta lei, ci ti hnak cing lo i le khaw, pau tu cuang lo. Caman in ci timi a um ding fangah pau ci. I le khaw cia mi ci ti hnak tu zei tu hi ti fangin, Kawlkhat Peter kan pui pakhat a beu kul an cung ning te tu a siat thei mi ci hmangah i lo a, a siat thei lo mi Pathian thu hmangah te hnak co i si ti ke te. Cun Pathian thu ci a i mi kha kin te kin nunnak ah um kan ko le. Cen cun he Luka kan pui 8 a beu 11nak ah kan si fangin Jesuh Khrih in laici vorhnak thu thawk pehpar in rel fangin cia mi laici a ti hnak tu Pathian thu i tiin kin rel fiang. Cun Pathian thu ci a i hnak kha kin te kin sungah um mi le khaw Pathian a te hnak. Cia mi Pathian thu Thu aw ti hnak tu zei tu i, Kawlkhat John a kan pui, sorry, Gospel John a kan pui pakhat a beu 14nak ah si le si maw? Thu tu tisa a cang i ti ti la lai. Cia tu ei su i, Jesuh Khrih lian hnak i. Cia mah kin te piancarnak kin co duhnak in tu, Jesuh Khrih sang kin pu la, Jesuh Khrih cohlang kin pu le timi kha a fiang i. Cia mah Jesuh Khrih a i mi kha kinmah sungah ci bangin nung i le khaw. Piantharnak co ai, cia mi tu Pathian a ti hmat piu nak e. Voi tampi piangthar ti na pui ko Pathian a ti hmat piu lo, piangthar minung tampi um i. Cia mi te tu ni ni khat khat ah, Bawipa, kei tu kum cim hua kai kawra upa per ang inge. Bawipa, kei tu kum cim hua kai mino upa kha per ang inge. Ti tu na pui ko, ning te ning ling lo i, ti tu i. Zeimanin Pathian a ling lo ma, ti na Pathian ling. Ṭhimnak ah, Kawlram tamara teng sing ling aw sing in ling. Ling manin a umnak ah feh tu, ral hmar an feh tu, na pom tu i, zeimanin amah na ling lo i. I na pui le amah teng sing thawn an mun kha neu a pawlkomnak a nei cio tu mi, a zin ni ngai tu mi te pawl tu, lei bangin lut suak thei e. Caman tu nia caan ah nang le kei ngai, kinmah le ka Pathian a ling lo a, Pathian a i fa tiah a ti hmat a piu nak mi, I tu, khalam in rel le sing ko, piantharnak rori a tak a cotu mi, kin i tu kha. Pathian a innsang taktak a i tu mi, i tu kha tu nia caan ah, a thar in kha caan ah si. Cami Pathian thu kin cohlang, kin ti hnak zei tu e, khalam rel le sing ko, sangnak e. Zeimah na piantharnak kin fuh thil lo i ti fangin, kin sangnak hei a sual mah ni ne. Cami tu, Jesuh Khrih ah, a rel hna. John a kan pui par, sorry, Luke a kan pui 8 a beu 12, in 15 sungah si le si ko, laici vorhnak thu ton pehpar in, Jesuh Khrih ah Pathian thu kin cohlang dan phun li in lo rel e. Kin sang dan ding a si khat lam in rel le si ko. A pakhatnak, Laici a vorh fangin, a umnak a ngahtu lo hnakin ciami Pathian thu a i mi laici kha Satan pa in langsak i tiin kin te Bible sungah a si. Caman tu nia caan ah minung tampi in zei tu ti fangin, a crusade ka ngai ṭeu ing ing e, kum siar pan crusade ngai ṭeu ing ing e, tintan ka feh ṭeu ing ing e, camping ka kai ṭeu ing ing e. Na pui le piangthar thil suak lo ti an ti. Cia zeimah ni ne. Camping khai kai zarh khat tu den ta kio. Na pui le sungah ciami Pathian thu ci ti hnak hi a lo lut nawn lo. Pathian a Satan pa langsak tampi um e. A pahnihnak ah, Luka kan pui 8. Bible keng na sing ko, si tlang a sing ko, kei malay ki ring mai. Luka kan pui 8. 13nak, a pahnihnak siar a si. A pahnihnak a laici tu lung lakah tlok i, lung lakah tlokmi laici a i manin, po tu po na pui ko, a ham. Tlapha nei lo manin, nisa fangin amah leu in, voi in so timi kha, kin te Bible sungah a si. Lungpar i a tlami thlaici tla pawl, thlaici tla cu Pathian thu an rak ngaithlak tikah lungawi zetin a cohlangtu an si. Asinain an thinlung sungah hram a nei lo ruangah caan tawite sung lawng an zum i hniksaknak an ton tikah an tlu lo. Caan cumneu rang din sang i tete. Caan saupi rangah sang lo a, caan cumneu Pathian thu tu na sa le i rori ang. Pathian a ti rori kin i tiang. So ro a um le. Crusade ben ta kio le ciama neu pa dap la la. Lo em, minung tampi um e. Ciami tu temporary faith in ka ko sing. Hmaisa tu knowledge, lo in Pathian thu ding, Evi le Adam Pathian. Crusade ngai tam te pawl nih nan crusade pawl hiam lo, zeihmah. Ai, kan crusade kha hmaisa kan ni kha, nia tu sual thu si lai ko ti, bai ha ti, mah te son zir roi ma. Cia he, knowledge men ma he, sang hna mi. Cia na pahnihnak tu, temporary faith timi, cam malak sawng neu, sang hna kia, piangthar lo. Voi tampi tu piangthar huai lo in, Ra tun, tun ṭum ah, ai, piangthar taktak i he, Pu Siapa, ti lim tu, ti cu ti lim kio cu. Biakinn dak lei ngal lo, a kon leng kha ding lo. Cuzawn si le, ai, kei cu ka piangthar zo si, kan nung, sia pawl tin dan an tuah, crusade an tuah, ti kan hman kan him zo. Hi thu tampi um. Cam an tum ni caan ah. Cam malak sang hnak men lai in, auhnak kan hna thil lo, Pathian fa i thil lo ve. A pathumnak ah, in si fangin. Cule hlingrul lak i a tlami cu hi pawl hi an si. Pathian thu an rak thei, cule anmah duhdan in an feh i, hi leitlun nun khuaruahharnak, lennak le nomnak pawl tla in a zapi an pitling lo. Pathian thu tu za ai, Ciami Pathian thu a za hna tu zei tu ti, amah te daihdan in feh pui. Pathian thu he sual ci lo, sual ci lo, a dik awm dik, in a pui le. Pathian thu a sual i, Pathian thu tu a sual i, Pathian thu tu a dik lo i, ti in vei tampi kin nun in nung dei sak i lo em. Pathian thu a i lo pui ang a vei tampi nung dei sak. Pathian thu sang lo i sing kha lam rel le sing kha a Bible. Hi ba? Rom a kangpui 12 a peu 2nak ah, ningte khawvel mi bangin nung mah i, tin te. Hrilhfiah le kul awm, dictionary kul awm, kul zuang lo i. A fiang ngai i, khawvel mite bangin, Pathian sang lo tu mite bangin nung mah i. Zau singin, za. Na pui le kin ma dei dan feh tho tho. Ai, leilung vum a ta zei, siam tu lei lo tu ko. Nga lo pui. Minung hmuh dan a tu, a koi a ai le zu ding tu, a ding le ding lo, koi a ai le ai lo tu, bang tu bang lo e. Na pui Pathian hmai tu misual tho tho. A kon Bible khan lang na ko ling lo. Pathian thu kin ma dei dan a feh tho tho. I lo in. Ciamin kin nunnak Pathian thu ah khangso tu tu cang thil lo in. Bible in tu zei Zu ding mai ti pa maw e, ti la na. A kon ei Bible khan tawk la la na. Efesa sungah, ningte zu ding mai ti lo pui ri mai ti. Zaman ah a ding tu thil ri lo a ding nam tu poi lo ti, ti la na. Pathian thu tu ling aw singin, ling sa aw singin sa, na pui kin ma dei dan a feh a. Pathian thu he a dik lo e, Pathian thu he a sual e ti in vei tampi. Kin nun in nung dei si. Cumi tu nia caan ah sang hnak kin fuh lo hnak e. Inn a pui le Jesuh Khrih hnatak i rai hnak tu, zei tu e. 15nak ah, asinain leiram ṭha par i a tlami cu hi pawl hi an si. Thinlung ṭha le dik an nei i Pathian thu an theih tikah an kai hnget i tuarfainak thawn ra an suah. Pathian thu cu Za i ciami kia diknak thawn in thinlung thianghlim deuh in cohlang a kho ngai aw hi, tin te. Cen tuar bennak thawn in thei pha thei hi. Mi tuah ding le kai um tu mi tu tuar ben lo hi, lo in thei pha kha thei ben lo. Inn a pui le ram pha i a tlok mi tu thei pha suak hi. Cun tu nia caan ah kin relnak thei Ram pha i a tlok tu mi te pawl tu hmai kum tun cam cu ah lim tu hi. Na pui le tu nia caan ah mi tuai kin relnak a hum lam ai bangin Pathian thu sang aw singin sang na pui le kin ma dei dan a feh tho tho le sing aw he bang pa tu sing. Kon khua kon ram kin leng tai thei mi hnai thok ruai tu. Nung rei min ma kin tam tu hi. Caba le tu nia caan ah Mi hrangah phanhnemnak, Pathian hrangah ka phanhnemnak i duhnak in thei a thupi ngai. Ram pha i a tloktu mi, cami tu, khalam in rel a sing haw, saving faith tin thei ko a sing. Cami in Pathian in a cam cu a khim fangin, a tu fangin, a thei lo mi tu a tu lo i. Fang te ci mi sing i lo in lo ram ah. Ai he fang kung tu kung phang ro na pui a thei tum nga lo ai a kung pha zei lai lo fang mai in tin a tum lo i sing i lo in. A kung fem neu tan thei a thei lo thei fang in ai a he fang neu ka pang mai in ti a tin lo sing lo in. Cema pan Pathian in khai thei a thei lo mi tu a tu lo i tin kai tu sang i. A kung men ma tu mai in kang tu men. Cema in Jesuh Khrih thei te John in kha zei tu te ṭangṭa pawi te. A hi a ihnak thei hmuahhmuah tu sep cio tuah, amah a takfang a ngaingaimi tu pen sung a thlun pui ti lo nei. Caman tu na caan ah kinte kin samhnak tak si bangin kin samhnak in auhnak ngah a si maw? Caman in James in zei tu ti? U le naute, mi pakhat in samhnak nei in ti na pui ko. Ciami a samhnak in perhnak um lo bangin tu ciami a samhnak in auhnak ngah ai maw tin ti. I le ko sam ti na pui a per lo bangin tu ngah tu lo ti hnak i maw? I lo. Samhnak ti hnak ah perhnak um ti ni tu a fiang in. Theipha, samhnak diktak timi tu theipha suak pui in. Cingnak ah kin min tu hnak in kin cang ka sau tu man. I lu i ur ti zo man in i rualpa in zei tu si i pe, i pe, para maw pakhat khat i pe. I rual he ei tu lei na cang tu i, i bang, i bang nang ma nei na, i ang ngai in, cohlang in, sang in, i na pui le ai lo, fakin i cak ai maw, cang tu lo. Caman in no ta tu i rual in zei tu i ti tu i. Si pe na pui he ni sang lo ang tu, he ni ei tu le na cak tu he. Ti a rel pui pa i sang lo. Ka in sang lo ti lo, i lo in. Sang i. Sang ma na cohlang i. I na pui le keimah nang ah i hmang lo man in. I bawn lo man in, i rualpa in zei tu ti, sang lo pui tu ti ti. Cakhat tu nia caan ah, samhnak timi tu zei tu la ṭeu i, perhnak in la ṭeu i. Cami i sang le sang lo tu, kan ai na sang lo pui tu i lo, na sang lo tu i lo pui, na sang ang i nge ti tan thei. Keimah si ai lo bangin tu, sang lo i ti tu thotho ti lo in. Caman tu nia caan ah, kin te ti, kin samhnak timi kha, Jubilee kha buan zo i sing i lo in. Kum rei ngai zeihmanh a samhnak theipha thei cing lo i sing ti bangin a kung lian um man i te. Mere ka tu a kung ka po am lo, a zul lai lim. Caman tu nia caan ah, kin te theipha thei tu ni tu tu rei ngai. Mi piangthar taktak te pawl nunnak ah kin sik fangin, hlan ei samtu mi te pawl nunnak kin sik fangin, Abraham a nunnak te pa kin sik fangin, samhnak theipha thawn in thei tlang in. Caman in James in zei tu ti, perhnak um lo samhnak tu a thi ti, ling ning hiam awng kin ti. Hiam, ning hiam le ko Abraham le Ahab nunnak kin sik ko hi. Abraham in a samhnak man in zei tu, zei tu bawn hi. Tu nia caan ah thurel tu kha kan pui um hi. Caman tu nia caan ah kin te tam, kin samhnak man in kin fa te bawn in rel pha nei ai maw? Oi, pa tu khawm, tu khawm kia tawh na pui ko hi ti pa ang. Kin ti fang in cang tu lo. Caman tu nia caan ah Pathian fa kin i duhnak in suak tu ni sing. Pathian fa kin i duhnak in tu ci ti nak kia tu ni. Ciami an Pathian thu ai mi ci kia kin nunnak ah kin cohlang fangin ram pha i a tawk tu mi bangin kin nunnak ah ci pha lo cang ni. Theipha suak tu mi kin i thu cang ni ngai. Ci ti mi ah zei tu te le nunzia, mizia ti hnak le nunnak ti mi te le. Nimden ci ki le sing ko, zei kong kai hai kung suak tu awng lo ve. Nimden kung neu suak tu ah, a hnak kai nimden hnai, a par kai nimden par i, a thei kai nimden thei. Maw sabit ti thei awng, thei awng lo ve. Caman in tu nia caan ah, zeiman in Christian in a pui ko, Christian hnak kha suak ngal lo i, Christian par kha zeihmanh par ngal lo i, ti fangin ci tu ci na pui le a zun tauh ngai pui. Caman tu nia caan ah kin te kai Pathian ei ci ti hnak kia kin ma um le ko Pathian a mizia nunnak ti mi tu kin ma song in a nu lu nak kan pui. Ciami in Pathian hming sunglawi tu i, kin hmel khai kin mawi amam tu i. Tu nia caan ah kei he hmel sia ngai ber i, unau za lakah na pui le Jesuh Khrih man i mawi i. Caman Jesuh Khrih nei tu lei na mawi tu i. Jesuh Khrih nei lo tu zei tu in na si ta nan khai. He ta te kan na mit pu tin na suai ta te kin khai na mawi chuak lo i. Mi mai a luah pu la mi. He bu ka lai lor se. Pathian biakinn khawm tu lo bang a. Night club ve tu ang a zei tu i. Mi mai a luah pu le. Na pui le Jesuh Khrih nei tu lei. A kon ti bangin nung tu i, a kon ti bangin tlang leng tu i, ti mi kia. Rau. Thu na cawk tu a, ciami na nunnak in na mawi wei tu i. Caman in tu nia caan ah Pathian innsang i tlan a si mi. Ning te tu mikhual i nawn lo i si, ramdang mi kai nawn lo i si, Pathian fate i si, Pathian innsang mi te i si, kin ti bang pai. Tu nia caan ah Pathian innsang i duhnak in Jesuh Khrih in kai kin ko thiat thang mi. Amah sang tu, amah thawn a innsang khat tu in, tu nia caan ah kin sawm thiat thang mi. Ni ni khat ah amah kin hoi leh ve. Mo rinum lo i le si ko, kin hoi duh cuang lo ve. Camanin rinum lo in sak hnak ah kho ngai ding a si ni. Jesuh Khrih zei tu si ti, mi fapa a kawi fangin ei leilung rum ah sang hnak tak hmu ning maw ti. Kin mopa i a cin cawl ber hna tu, he leilung rum ah mo thianghlim, mo rinum sang hnak a neitu mi dang pa zei tawk ning maw ti tu ni a caan ah kin thei hna. Camanin tu ni a caan ah nang le kei a mo i tu in ralring a si. Jesuh Khrih a kawi cing tu ni. Amen. Amen. Kin vek sin rum ah Pa Pathian thangmi fuk in hmu tu seh. Amen.